គ្នាហើយសម្រាប់វីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើទៅតាមសំណូមពរអ្នកទាំងគ្នាដែលតាក់ទងទៅនឹងការដាក់ឲ្យអូតូ Skydor ហើយតែយើងគួរអូតូរបៀបណាដើម្បីទទួលបាន experience ហើយឥឡូវអ្វីដែលយើងគួរមានទី1គឺកម្មវិធី Auto Skydor កម្មវិធី Auto Skydor អូខេខ្ញុំបានដោនមករួចហើយនេះចាំតិចខ្ញុំសំប្រមទៅតិចអូខេទី1គឺកម្មវិធី Auto Skydor នេះខ្ញុំធ្វើការពលាវានេះអូខេហើយយើងតមកទៀតយើងត្រូវការប្រើកម្មវិធីនេះ WPE នេះដើម្បីធ្វើការចំណុយអូខេតើឥឡូវយើងបើក Auto Skydor ទាំងអស់នេះយើងប្រើពាក្យ Auto ជិះនេះអូខេកន្លែងនេះវាតម្រូវយើងរើស folder ជិះយើងត្រូវចាំថាជិះយើងកន្លងដាក់ folder ឲ្យគេអូខេខ្ញុំត្រង់ថៃនេះនេះហើយយើង open មកអូខេវាចេញឈ្មោះ hero យើងមកហើយអីយ៉ាបន្តមកទៀតយើងបើកកម្មវិធីនេះ WPE នេះអូខេសម្ព្រោះវាតូចតិចតិចទៀតខ្ញុំប្រាប់លក្ខណៈពិសេសនៃការប្រើវាអូខេកន្លែងនេះបន្តមកទៀតយើងធ្វើការគ្រីសឲ្យវាអូតូកន្លែងនេះអូខេយើងកន្លែងនេះមានថាយករីវ៉ាតអូតូនេះកន្លែងជាធម្មតាយើងគ្រីសឲ្យវាឈាមយើងត្រូវការប្រើឈាមប្រហែលអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងគ្រីសនៅពេលដែលយើងគ្រី MP នេះមានថាតបពី MP 50% យើងវាប្រើអញ្ចឹងឡើយដាក់លេខវាចាស់មកកុំឲ្យវាប្រើច្រើនពេកខ្ញុំត្រូវការតែ MP ឬ HP ខ្ញុំមិនត្រូវការទេឡើយនេះយើងដោះគ្រីនេះមកដើម្បីឲ្យវាចុះពិសេសណាហើយឡើយនេះយើងចុច loading available skill អញ្ចឹងមានថាតាមប៉ាក់ទេអញ្ចឹងចំពោះប៉ាក់ ES យើងត្រូវការរើសយក skill វាយនេះមួយអានេះខ្ញុំរើសយក Bluetoothតាមតិចខ្ញុំរើសយកដាក់ MP មួយណាចេះនេះ MP អានេះខ្ញុំដាក់speed នេះអូខេអញ្ចឹងតាមធម្មតានៅពេលដែលយើងប្រើកម្មវិធីនេះតែមួយគឺថាដល់ពេលដែលយើងហេអូតូមានថាដូច hero ទាំងអស់នេះអញ្ចឹងនេះវានៅតែម្ដុំហ្នឹងឯងអញ្ចឹងវាអត់ដើរទៅមុខដល់ដូចអ្វីដែលយើងដាក់ដូច hero គេអញ្ចឹងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យ hero យើងដើរដល់កន្លែងនេះទីតាំងនេះអូខេឡើងសំដោះគ្រីសិនកុំឲ្យវាដើរមកហ្នឹងហើយទីតាំងនេះហេតុតែគេយកមកដើរដល់ហ្នឹងដោយសារទីនេះកន្លែងនេះវាមាន monster ហើយអញ្ចឹងបើសិនជាករណីមកមុំវាមាន monster មានន័យថាយើងអាចឲ្យវាអូតូទៅໄວ monster ហ្នឹងទៅវាទទួលបាន experience ហើយហើយមិនរត់ដោយសារមានគេតាមវាយឯងអូខេឥឡូវយើងញ៉ាំបញ្ចូលកម្មវិធីនេះហើយមួយហើយអញ្ចឹងអានេះមកកម្មវិធីនេះហើយណាដល់ពេលយើងចូលដល់ក្នុងយើងត្រូវការប្រើកម្មវិធីទៀតឥឡូវសំដោះគ្រីសមួយសិនដើម្បីឲ្យ hero យើងទៅរកទីតាំងដែលយើងចង់ឲ្យវាទៅតាមធម្មតាខ្ញុំឲ្យវាមកកន្លែងនេះយ៉ាខ្ញុំសុំសេរីនេះមិនសិនវ៉ាសារមានអ្នករើសគេវាយបាមានអ្នករើសសារ hero auto អូខេយើងបានសារមួយហើយអូខេហើយយើងឲ្យ hero យើងមកដល់កន្លែងនេះរួចយើងត្រូវប្រើកម្មវិធីនេះជំនួយមួយទៀតដើម្បីឲ្យវា auto ចល័តដើរហ្មងណាហើយដំបូងយើងធ្វើការនេះចុច memory នេះយើងយកចែកនេះមកហើយឡាយនេះយក option យក tool នេះយើងរើសលើក្រោមអញ្ចឹងមកណាអូខេហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើចុច start នេះ start នេះយើងដាក់ hero យើងមកមុខអញ្ចឹងមួយមកអូខេយើងចុចនេះហើយយើងរមើលកិច្ចគប់ចេញមកអញ្ចឹងយើងរើសយកអាណាលេខ12នេះណាហើយយើងមកស្ដាំយកពាក្យ centralist មួយទៀតយកពាក្យ centralist with this socket និង ID ហ្នឹងមកអូខេវាចេញមកនេះមកមួយទៀតហើយបន្តមកទៀតយើងដាក់បាក់คลิกលើវាយើងគ្រីវាដាក់បាក់คลิกលើវាមកតែនេះដាក់ឈ្មោះ hero អូខេយើងដាក់ ES ចឹងមកហើយអូខេមកហើយយើងចុច start ហើយខ្ញុំបញ្ជាក់តិចណាកន្លែងនេះតាមធម្មតាវារឿងនេះយើងរឹសយកពាក្យនេះ continuously អូខេហើយកន្លែងម៉ោងនេះតែយើងដាក់តិចពេកវាបានវាយ hero ឯងអញ្ចឹងធ្វើមិនដាក់ច្រើនដាក់ច្រើនមកដាក់ច្រើនតាមដែលអាចទៅរួចអូខេអូខេដាក់ប៉ុណ្ណឹងមកហើយឡាយនេះយើងរើសពាក្យ open ណាហើយបន្តមកទៀតចាំយើងចុច start តែឥឡូវយើងត្រូវដាក់រោកន្លែងងាប់សិនដើម្បីឲ្យ hero យើងចង់ដឹងថាកម្មវិធីដែលយើងប្រើនេះវា work អត់អូ
Ok, ở bên mình tế này xong chỗ đó bà thì ghiền tịch mà đó đấy đang màn ngọt mà đấy hello chá na này vậy cho nó về chỗ này nè chính luật mà đo này mong tất ok này đang ngọt bà nó nữa ok là dừng chạy chạy nhầm vậy à lỡ vừa tao mất tiếp anh ấy chưa kỳ viêm mất là sao môn nó như cầm nọt về rồi ấy cầm nọt skill nọt ấy rồi ấy ok anh ấy dừng thôi ca chạy start thế nó bây giờ start này lên ở bên chạp đám đá ok à này là sao mình chỗ tốt ngọt vào đảo nhưng à đấy ok lấy đi virus men ha vì chạy count down đang mùi rồi virus hero nhưng virus toro lại đang bảo lấy nhưng à ok ở bàn chạy ra ở bà đấy bà mò chụp chẳng người nhé ở toàn má này nhưng chẳng mà đi tiện sẵn xong khăn tay gồm toàn chụp mình nữa bà ở toàn chụp mình nữa dừng ở đó là bàn mà ok chúng tranh sẵn chỗ này ok chỗ đấy hay cho một việc đào nó lại lên như rốt người ta hero việc đào đầu tì tăng này ok là chạm mưa thịt thiệt thế này đá ấy, tao này thế tao ấy tao mà tăng ấy chắc mà tăng tiết virus tao một tiệt thế mình tranh bị lại nó mất màu lại này thế chắc là nó lệch vào mối đào mà tăng tiết đấy thế nhé chắc thế lệch vào mối đào mà tăng tiết chắc tí tăng lại này lại tí tăng là dương chọn bà này là dương cầm nọt vì mới nhất này dương khơi virus plot chắc này bạn ta chạy sẽ đánh virus plot chẳng người ta bất việt đào rồi này chắc như ta là bim này cả pra cảm thấy pi nâng tầm bay tựa bàn experience cái đó miền đa bà phần này còn nào vậy là sầm khát nào vậy thì nhập một loạt về màu nâng về màu về là một đồng này chắc nó về về một châu tì tăng nâng được một châu tì tăng này chắc miền này tha vì ở tại miền monster ấy mà tăng tiếp về mặt đào lại này này chắc thì tì tăng để nhập một chắc ở tại miền monster bà phần này nâng vì át máu miền tha hero chứ nó chắp đào vậy à nè thấy nhé chắc xong bây giờ vậy là chớ nó cái việc bàn experience này chắc là bim này ca cầm nọt auto sky đó miền đại bộ phận là này sống khác cái dương tập ca pra cảm thấy pí thì mới cảm thấy ní thì pí cảm thấy ní nè pí cảm thấy nâng tập ai support bạn hay nhầm sống đọc hình tích nè mà chẳng nốt này có pra auto sky đó miền đại auto sky đó nâng tên chẳng hero có cứ nấu tầm lọc này hero có cứ nấu tầm lọc này ở trên đá cái này này đây hero anh ấy ở trên đá thêm một cái chắc là bây giờ về hero đã được dụ bạn experience group vẽ thằng đó chắc như tập ca pra cảm thì nếu mà chuyển nổi tiền đấy cảm thấy W PE mà chuyển nổi tiền đó từ bây giờ tụi bạn experience rồi thấy à, lâu dừng mới về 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 bàn mà đấy ok là chết chọc vậy hay là nhập tục mới đặt chọc từ về bàn experience đó đấy vậy bàn à được mùi đấy thấy tàu thiệt đấy nick tàu thiệt đấy thấy mà đào thì tăng lại được thế anh chắc biết tha nhưng tôi ca phải cảm thấy chuyển nuôi đầm bay ở hero về rốt đấy thế thế chứ mình là thì tăng là dương chọn bà đấy ok thế là người chọn ấy hay dương chạm mở sẵn dương chạm mở ta vì tụi bạn experience ở tập với cả dương nào auto tam là dạ video bọc nhóm hãy dùng trẻ thích nhất cảm thấy pin nhưng đã bị crown video thế hãy nên có thể ách cho thuốc card download bị khăn crown video bọc nhóm bạn hay miên nè mà chẳng nói có chat xuống chúng ta hãy đây gặp phải tình thì còn giả lưu để xa nhỏ miệng ông có ai không cài khó thì tới nhóm pra tam ca tù sạp đấy chẳng vì dây chúng cá vẹo sau lưu thì khai máu ấy đấy bà nói thế bà experience đấy à lâu như mặt trâu thiệt tế để xa khi nhóm thuộc cả thích họ tại bà phần này ok hay nè nick chỉ ai thêm tổng bị bật máu là tổng bị máu bầm bồn máu hay khi nhóm thuộc cả này nè khi nhóm auto máu bàn bà phần này này cụ trang có xòm này ok สำหรับวิดีโอนี้มีแต่ปรับปรุงนั่นเองให้มันจำงอได้ตรงในการเพื่ออาจคอมเมนต์ในการวิดีโอหรือบอกชื่อมันก้นเน็ตของนี้แต่งแต่สปอร์ตในช่องหรือก็เพจราซอร์แกมมิ่งโอเคบ๊ายบาย